Знаменитый Акрополис постоянно на реставрации. Вот на нее очередь там с километр. Здесь вот еще каменистые скалы, по ним еле в тапочках прошелся. Так, и отсюда раскрывается вид на все Афины. Распространенные с одного края до другого. И нет конца и края со всех островов. Практически все, если выбиваются в люди, должны попасть сюда, в Афины, и здесь жить. Туристы со всего света. Ляпота, короче. Но отсюда более лучший вид, что творится внизу. Все каменистое. Ну, весь город белый. Крыши коричневые. Так вот. Туристы. Если не пойти в спецовую, можно ноги порезать об камни. Так что имейте в виду, если соберетесь на Акрополь. Так, выехали в аэропорт. Из Афин маршрут следования такой, что вылет через 2,5 часа в Софию. А сейчас пока выезжаем в город Афин. Так, пешеходов здесь на пешеходке особо не жалуют. Меня тоже чуть пару раз не сбили. Какие высокие деревья растут только ввысь, не как у нас в разные стороны, чтобы упасть на транспортные средства. Здесь горы тоже прямо как у нас. У нас такие горы обычно после дождя и вымытые, без смога, без тумана, без облаков. Вот развивается греческий флаг.
горы. Дорога. Оплата. Платная, можно гонять. В туннеле обгон запрещен. На площади Виктория очень много беженцев. Я встречал одну семью из Афганистана, похожи на казахов. Спрашивают казахи, нет, говорит, хазары. Один маленький ребенок вообще на меня в детстве похож. Копия. И одна журналистка из Гонконга очень интересовалась, как они проживают, какая помощь им оказывается. Она меня спросила, что я тут делаю. Я сказал, турист, у нее сразу интерес упал. Подъехали в Тирану, аэропорт.
заходим на посадку. Вот такой берег Греции. Я сразу приношу извинения за свой pronunciation, because I много выпил. Идем на посадку. Здесь рядом албанские дети. Обращайте внимание. Все нормально. Мусульмане размножаются. И это правильно. Я не понимаю, что Европу напрягать. Типа, если мы запустим тех, это будет там жестко. Я говорю, размножайтесь. Чего вам мешает? Кого не знал, что ли? Очень интересные островки внизу. Каждый остров, конечно, хочет, чтобы к нему приезжали туристы, но здесь опять, как всегда, рулит кто-то, но не ты. Потихоньку пошли уже на посадку. Ну, все поняли, что греки очень умный народ. Заняли любое место под солнцем. Что нам, казахам, может быть, не светит, но можем мы переплатить на данный момент. Так, кончились острова. Почти одиночные яхты. У каждой яхты тоже в планах может иметь то, что он как мини-остров. В принципе, тоже, если так посчитать, любая такая яхта может иметь больше, чем остров. Так, потихоньку подлетаем. Это мы еще пролетали такое чисто малонаселенное. Я не знаю, как очень тяжело договориться. А вот это уже места, где люди отдыхают.
Ну, здесь, естественно, уже бабло дают. Так, сейчас идем на заход. Очень здесь резкий заход. Что аж картинка потерялась. По-моему, это все от пропеллера. Не, ну пропеллер молодец, надо отдать должное, он тащит. Отрабатывает то, что заплатили, но только не ему, конечно. Стоит поучиться, ну, как уметь ставить свою позицию, чего у нас давно нету, может быть, начиная даже с 17 года. Идем на посадку. Вот все белое. Прямо как в Бодруме. Бодрум прямо находится напротив. Если по Эгейскому морю. Все белое. Все, что вы видите, это за бортом, на борту. Можно сказать, все, зашибись. Самое главное, я думаю, все-таки, что увидимся. Все довольны, но на самом главное никто не хлопает. Много там. До следующей серии. Τρεις αστυνομικοί και ένας πολίτης σκοτώθηκαν στο οικονομικό κέντρο του Καζακστάν, Αλμάτι, όταν ένοπλοι άνοιξαν πυρ σε τρεις επιθέσεις που εκδηλώθηκαν σχεδόν ταυτόχρονα.
Ο Υπουργός Εσωτερικών της χώρας επιβεβαίωσε τα αιματηρά περιστατικά και ανακοίνωσε πως ένας εκ των δραστών έχει συλληφθεί. Πρόκειται για έναν 27χρονο. Θεωρείται ύποπτος για ακόμη μία δολοφονία την προηγούμενη εβδομάδα. Οι αστυνομικές αρχές αναζητούν και έναν συνεργό του, ενώ σε εξέλιξη βρίσκεται μεγάλη αντιτρομοκρατική επιχείρηση. Εκατοντάδες νεαροί Αρμένοι διαδήλωσαν για να εκφράσουν την αντίθεσή τους στην πώληση όπλων από τη Ρωσία στο Αζερβαϊτζάν. Σύμφωνα με τους διαδηλωτές, αυτή η κίνηση οδήγησε στην κλιμάκωση της έντασης στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Προέδρου ήταν έντονη εδώ και καιρό. Οι αποκαλύψεις των Panama Papers για κάποιους δεν συνιστούν έκπληξη. Το νήμα της συγκεκριμένης υπόθεσης όμως ενδέχεται να επιφέρει αλυσιδωτές αντιδράσεις. Το όνομα του Βλαντιμίρ Πούτιν δεν αναφέρεται στα έγγραφα. Ωστόσο εμπλέκονται δύο πρόσωπα του στενού του περιβάλλοντος. Ο μουσικός Σεργέι Ροδριγίν γνώριζε τον Πούτιν από την εποχή της εφηβείας του στην Αγία Πετρούπολη. Ήταν εκείνος που τον σύστησε στην πρώην γυναίκα του Λιουδμίλα. Είναι ενός της κόρης της Μαρίας. Θεωρείται ο πιο στενός φίλος του Ρώσου Προέδρου, άνθρωπος χαμηλών τόνων, μακριά από τους επιχειρηματικούς κύκλους, με προφίλ κατάλληλο για τον ρόλο που του αποδίδεται πως διαδραμάτισε. Ο έτερος φίλος του Προέδρου είναι ο Γιούρι Κοβαλτσούκ. Θεωρείται ο προσωπικός τραπεζίτης του Πούτιν. Είναι επικεφαλής της Ρώσια Bank με έδρα την Αγία Πετρούπολη. Αυτή φέρεται να διεύθυνε τις συναλλαγές με τις υπεράκτιες εταιρείες. Η τράπεζα φέρεται να συμβάλλει στην ίδρυση εξωχώριων εταιριών στο όνομα του Ροδριγίν. Συνολικά 7 τέτοιες offshore με έδρα τον Παναμά, τις Παρθένες νήσους και την Μπελίζ εμφανίζεται ο κουμπάρος του Ρώσου Προέδρου. Τις εταιρείες εκπροσωπούσε στο δικηγορικό γραφείο Mossack Fonseca, που ειδικεύεται σε αυτόν τον τομέα. Ήταν εκείνο που υπέγραφε τα δάνεια προς τις εταιρείες βιτρίνες. Τα χρήματα διοχετεύονταν μέσω της Ρωσικής Εμπορικής Τράπεζας στην Κύπρο. Στη συνέχεια, επέστρεφαν σε εταιρείες. Ο κυριότερος αποδέκτης ήταν η Sandalwood Continental στις Παρθένες νήσους. Μεταξύ 2009 και 2012 έλαβε πάνω από $1 δισεκατομμύριο. Το 2011 δάνειο $10 εκατομμυρίων χορηγήθηκε μέσω της Sandalwood σε ορεινό θέρετρο, όπου η κόρη του Πούτιν Κατερίνα παντρεύτηκε το 2013. Συνολικά περίπου $2 δισεκατομμύρια φέρεται να διοχετεύτηκαν εκτός Ρωσίας μέσω αυτού του δικτύου. Το Κρεμλίνο έκανε λόγο για ψέματα που στόχο έχουν την αποσταθεροποίηση της χώρας.